Good day mga bitokon, adi kita dili ka boss ops, flatman ang sarakyan. So tiuran pagod age ginangina nato ni malaksing yan adi na nonoro na so paspasanta mapark kita didto liwat Hamay City Hardware. So as usual, tara let's go. Ngan adi na tumabok na ako ti pagkadto ni May City Hardware ngan sumakob na ako nganhin nakatara na ako in parkingan naluwag man din parkingan. Salamat. Pagkatapos dumiretso na kita balik didto Habalay ngan nataraan ko ang tutulong nga mga gwapo nga para Pacquiao. Ay anay kay may dako pagbubuhaton. Insisipon man kita hini kakuri pag ginhawa pagyakan hin malaksi adi na kayan kita balay no hawa ni kita kay magutom na ngan kuti ay nga chika-chika kan Tito Pido niya mga kaagi. Ops natariti na so nakita ko may da tariti na ari mga tamsin na tataritian so hinanay ang mga linabhan ko iyagin na safe anay ngan talaga na oran na ngan kamadi ako di diha kwarto ngan nag-computer ako kamay ako gin-edit ngan kinita ko gawas ops natariti pa so computer la anay ngan kumuha ako dito hen kamalunggay ngayon ngay magluluto ako itamsura yan nga udto is mega udong marasa so wala na ako makakagluto so dinis so ako na inigin banatan pati ang mga nasalin nga makirel o gintampo ko na langan ginpakaladkad ko karasa ngan gibutan ko naan odong ngan gibutan ko in original blend adiman tomato sauce ketchup ngayon kay para mas marasa ngan dito pero nagtiak ngan gumawas ako kay waray na oran kumuha ako hin harang nawiling ako harang dili kanda Jesse ngan ginhugasan ko kay baga nakadtuhan ubos medyo hay pero okay lang ito ngan gimbutang ko para medyo maharangay kay para marasa ngan gimbutang ko naan kamalunggay ngan kumaon na kung kinawat ko nga bayabas pagpalit ko nina ka dito kan darulan dito kan naman na ipin nga bayabas gingkaon ko anay kay para vitamin C ngan adi nagtrapo na ako ang lamisa kay maniningot to na kami kay alas 12 na ini so namutang na ako nga daan kay para diretso na ako mag-order so na kami mangaon. So ari na ginabrihan ko na luto na nakaladkad pangan amon na kaon dayon kapaso-paso pa ngahaw nangaon kami ni Renanay Tito Pido katutuloy lang kami di Habalay ngan pagkatapos ito guys is nagpahangin ako ngan baga mapi yung anay kita kadali ops matumar ngayon kita kay sisipon kita di ko gen anay ban kita guys kani mayura ngan sakto mayura tumawag oy namiss ko mayura adto nagtuturbers na mayura dito pero pisinangan babay na kuno so natapos na namon video call ngan tapos ay anay dire may dabay ni sumpay adi pa kumalik na ako dito City Hardware kay kulok na alas 5 na kukuhaan ko na ang sarakyan kay bahin liwat dito magabihan kay abot latera dito alas 7 so balik na kita didi may summer lighting marketing kay pwede na hindi didi magpark kay kulok na alright mga bitokon adi na sumakom na ako balay nga adin mga bata so nagjo-join pag mulay ngan adi nagluto ngan kita kay pumalit kita hin isda magpapagsiw kita hin maguutan kita hin marigoso so ang mga panakot adi naging banatan ko na ngan adi na ang pagsyo butanganin suoy ngan everything ngan asiti kay para mas marasa nga nagpalaga sige pakalad ka rin ngan an pipino kakuring ngan pagtadtad labi na kuno sa nga kamot katapos adi nga didi nagtiros na kitahan aton marigoso nga mga panakot ngan aton na maluluto na ang pagsyaw gintilawan marasa saktulaan timpla ngan gimbalhin ta didi ngan banatan taliwat an marigoso ibutang taan karaha palagahi madako nga dahiton pagsugad hinit kurte aw pagpaso-paso man sugad na hito nagdadarang ka na ibutang nan panakot nga sige ukay-ukaya gisahon tayo ni kay para marasa adto na an marigoso gin-ukay-ukay ko gimbutang-butang nga hasta nga nalutongan pagkatapos yung tubig-tubigan para marasa nga takloban ngan maguhulat ngayon kita hiton ano nga oras alas 6:30 mahigdalaan kita waray pa mag alas 6:30 mga ngaon kita alas 6:30 so hulat lanay relax ngan buwas na tiba amulanay